Ayo kita rakit sebuah kereta kecil. Wow, keretamu terlihat hebat. Ayo kita berangkat. Selamat datang di kereta Baby Bus. Saya kaptenmu, Kiki. Kereta ini akan segera berangkat. Ayo kita berangkat. Sekawanan domba ada di jalur. Ayo kita usir mereka. Kamu keren. Ayo kita lanjutkan perjalanan. Kita sudah tiba di stasiun kargo. Ayo kita muat barang-barang. Kita sudah tiba di stasiun kargo. Ayo kita muat barang-barang ke atas kereta. Kerja yang bagus. Ayo kita lanjutkan perjalanan kita. Misi pengiriman kargo selesai. Ayo kita menuju stasiun berikutnya. Pasir itu menghalangi jalan. Ayo kita bersihkan rel. Kamu keren. Ayo kita lanjutkan perjalanan. Kita sudah tiba di stasiun penumpang. Ayo kita bantu para penumpang naik ke kereta. Hai, kita akan menaiki kereta kecil Baby Bus. Ini tiketku. Barang-barang terlarang tidak boleh dibawa masuk ke kereta. Ayo kita cari barang-barang itu. Gunting. Palu. Terima kasih. Ini tiketku. Barang-barang terlarang tidak boleh dibawa masuk ke kereta. Ayo kita cari barang-barang itu. Gunting. Korek api. Terima kasih. Ini tiketku. Barang-barang terlarang tidak boleh dibawa masuk ke kereta. Ayo kita cari barang-barang itu. Petasan. Palu. Terima kasih. Para penumpang ada di dalam kereta. Lanjutkan perjalanan. Kita sudah tiba di stasiun inspeksi. Ayo kita periksa kereta.
Kereta ini kotor sekali. Ayo kita bersihkan dengan baik. Kamu keren. Ayo kita lanjutkan perjalanan. Kereta telah diservis. Ayo kita lanjutkan perjalanan kita. Ada jalur rel yang rusak di depan. Ayo kita perbaiki rel. Kamu keren. Ayo kita lanjutkan perjalanan. Kita sudah tiba di stasiun penumpang. Ayo kita bantu para penumpang naik ke kereta. Kita sudah tiba di stasiun penumpang. Ayo kita bantu para penumpang turun dari kereta. Hai. Beri cap di tiket kereta. Ini koperku. Selamat jalan kereta kecil Baby Bus. Beri cap di tiket kereta. Ini koperku. Selamat jalan kereta kecil Baby Bus. Hai, kita akan menaiki kereta kecil Baby Bus. Ini tiket keretaku. Barang-barang terlarang tidak boleh dibawa masuk ke kereta. Ayo kita cari barang-barang itu. Palu, pisau. Terima kasih. Ini tiketku. Barang-barang terlarang tidak boleh dibawa masuk ke kereta. Ayo kita cari barang-barang itu. Pisau, gunting. Terima kasih. Para penumpang ada di dalam kereta. Lanjutkan perjalanan. Kita sudah tiba di stasiun kargo. Ayo kita muat barang-barang. Aku butuh yang ini. Terima kasih. Terima kasih. Kamu keren. Ayo kita lanjutkan perjalanan. Misi pengiriman kargo selesai. Ayo kita menuju stasiun berikutnya.
Wow, kamu telah tiba di terminal. Ini hadiah untukmu. Lihatlah. Wow, selamat. Kamu telah mendapatkan gerbong kereta baru. Ayo kita buat kereta sekarang. Ayo kita rakit sebuah kereta kecil.